bahasa tidak lagi jiwa bangsa. Jadi ada bahasa Malaysia tetapi bangsa Malaysia tiada. Jelasnya juga kita mampu mencemburui bahasa Indonesia di persada seantero, sedangkan bahasa Malaysia terus merangkak angkara mereka yang tidak lucu. Tulisan Profesor Zulkifli Abdul Razak itu jelas mewakili perasaan kaum Melayu Malaysia yang kini sedang gusar sekaligus cemburu pada Indonesia, setelah bahasa Indonesia resmi masuk UNESCO. Perasaan gundah itu sulit disembunyikan kendati tak banyak media Malaysia yang membahas masalah ini. Dan terpukulnya kaum Melayu Malaysia itu sebetulnya telah kita perkirakan sebelumnya, tepatnya ketika Malaysia sibuk sekali melakukan propaganda bahasa Melayu. Kita sudah bisa memperkirakan bahwa segala propaganda lewat seminar, simposium, dan lomba pidato bahasa Melayu setiap hari, tidaklah ada gunanya selama kebijakan pemerintah Malaysia tetap mengutamakan bahasa Inggris. Gembar-gembor bahwa jumlah penutur bahasa Melayu mencapai ratusan juta juga tidak ada faedahnya. Begitu pula, kegemaran bernostalgia atau mengenang kehebatan bahasa Melayu di zaman dahulu kala. Semua ini tidak ada manfaatnya. Semua propaganda itu akan terkubur oleh realitas, terbenam oleh kenyataan. Karena semua orang tahu, yang nyata digunakan, dan penuturnya mencapai ratusan juta adalah bahasa Indonesia, bukan bahasa Melayu Malaysia. Dan bahasa Indonesia jelas digunakan oleh seluruh rakyat Indonesia, bahkan dipelajari oleh ratusan ribu penutur asing di segala penjuru dunia. Masalah bahasa di Malaysia juga berkaitan dengan perpaduan kaum dan keistimewaan Melayu. Selama tidak ada persamaan hak, sulitlah Malaysia menyatukan bahasa dan membentuk bangsa Malaysia. Selanjutnya, marilah kita simak artikel Profesor Zulkifli Razak. Artikel itu dimuat di Koran Utusan Malaysia pada 30 November lalu, berjudul Alahai Malaysia, di mana silapnya. Artikel itu ditulis oleh Zulkifli Abdul Razak. Berita yang ditunggu-tunggu telah tiba. Bahasa Indonesia menjadi bahasa resmi ke-10 bagi Pertubuhan Pendidikan Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Setakat ini, UNESCO memiliki 10 bahasa resmi, terdiri daripada 6 bahasa resmi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, seperti Inggris, Prancis, Arab, Cina, Rusia, dan Spanyol, bersama dengan 4 bahasa resmi dari negara-negara anggota UNESCO lain seperti Hindi, Itali, Portugis, dan Indonesia. Bahasa-bahasa tersebut telah lama menjadi kekuatan pemersatu ragam budaya di Indonesia, terutama semasa pra-merdeka pada Mungkin maksudnya bahasa Indonesia telah lama menjadi kekuatan pemersatu ragam budaya di Indonesia, terutama semasa pra-merdeka pada 1928. Sejak itu ditetapkan sebagai bahasa resmi Republik Indonesia pada 1945 dan telah menunjukkan kemampuannya sebagai lingua franca, berfungsi sebagai jambatan seluruh Indonesia berbilang kaum. Jangkauan bahasa Indonesia secara global ternyata apabila bahasa itu menjadi program pendidikan di 52 negara dengan sekitar 150.000 pelajar asing di seluruh dunia, sejak Indonesia aktif mempromosikannya ke peringkat global pada 2015. Selain itu, sebagai negara ke-14 terbesar secara global dan ke-7 ekonomi terbesar menurut pariti daya beli, kekayaan keragaman budaya di Indonesia meletakkannya sebagai makmal hidup yang dinamis untuk mengamati dan mengelola pelbagai sosial budaya. Hal seperti ini tidak berlaku kepada Malaysia walaupun ada jangkaan untuk menjadikan bahasa Malaysia bahasa antarbangsa. Cita-cita ini sudah lama berputik tetapi tidak kesampaian karena sikap acuh tidak acuh. Hangat-hangat tahi ayam sehingga ada sahaja yang mencemu itu dan ini. Jika digunakan pada persidangan global, ada yang mengejek karena bahasa Inggris tidak baik. Hendak berlindung di belakang telunjuk sendiri konon. Mungkin ada betulnya, tetapi perlukah memperkecil usaha meluaskan penggunaan bahasa kebangsaan kita, ataupun masih tersangkut dengan dakyah penjajah bahwa bahasa ibunda bukan ilmu? Maka ada yang mempersalahkan dasar menjadikan bahasa kebangsaan sebagai bahasa pengantara sistem pendidikan.
Tidak sudah-sudah merengek untuk dikesampingkan dasar tersebut walau termaktub dalam akta pendidikan. Sekarang keadaan masih terombang-ambing. Bak kata Perdana Menteri baru-baru ini, sudah 66 tahun merdeka, masih ramai gagap berbicara dalam bahasa Malaysia. Berjaya dalam perniagaan seluruh dunia, bahasa kebangsaan gagal dijadikan keseluruhannya. Alasan dunia mereka, dunia swasta di mana bahasa kebangsaan tidak penting, asalkan dapat mengorek keuntungan berjuta-juta ringgit tanpa berbahasa bahasa Malaysia. Tiada segan silu bagi mereka mengakui warga negara Malaysia. Bukan seorang dua berkodi-kodi ramainya, apalagi berdekatan pucuk pimpinan politik negara sejak merdeka lagi. Walaupun penguasaan bahasa amat memalukan, oleh kerana sahabat rapat tidak ditegur bahkan turut melayani dalam bahasa asing atau pelat-pelat yang digunakan kerana ada pelincir politik dihulurkan. Hatta, semua boleh dimaafkan. Maka lambat laun masing-masing naik muka kerana mengenali siapa yang boleh dibeli untuk keuntungan diri dan suku sakat yang menanti habuan masing-masing. Bahasa tidak lagi jiwa bangsa. Jadi ada bahasa Malaysia tetapi bangsa Malaysia tiada. Cabaran pertama wawasan 2020 terkubur bulat-bulat. Tidak seorang pun mengindahkan. Bagi negara jiran, halnya amat berbeza sekali. Setiap warga negaranya pasti berbahasa ibunda. Tiada kecualinya, baik tua apalagi yang muda. Lazim mereka bercakap bahasa Indonesia sesama sendiri di mana sahaja. Tidak kira siapa, tidak pilih bulu seperti di Malaysia, sehingga pendatang Bangladesh lebih mengenali bahasa Malaysia daripada ketua pegawai eksekutif syarikat berdaftar di Bursa Malaysia. Menjadi penasihat ataupun pemikir kerajaan untuk menyatu padukan rakyat. Ada yang tinggal di luar negara pun, bagaimana boleh bersatu padu jika bahasa berpecah belah? Terganjil, ada puak-puak aliran itu dan ini dalam semua hal termasuk pendidikan, jenis kebangsaan kononnya. Berapa jenis? Di hampir semua negara, kalau tidak seluruh dunia, tidak lebih daripada 1 atau 2. Malaysia antara terganjil dalam hal ini. Mengikut mendiang sejarawan tempatan, aliran jenis kebangsaan diadakan penjajah kerana untuk memudahkan pelajar sekolah tersebut kembali ke negara asal mereka, yakni tidak bermastautin di negara sementara. Ini masuk akal bagaimana anak-anak kita belajar di sekolah antara bangsa tatkala di seberang laut, supaya sekembali nanti mudah menyambung pelajaran di tanah air sendiri. Sebaliknya, kita hendak bermastautin di negara pilihan akan terpaksa mengikut sistem kebangsaan mereka. Tiada pilihan hanya di Malaysia, ada pilihan akibat politik sempit berbaur pekauman. Sudahlah begitu, bahasa Malaysia terabai keseluruhannya walaupun Kemaruk mempunyai kerakyatan Malaysia. Jelas kumpulan ini menjadi penghambat utama untuk mengikuti jejak langkah bahasa Indonesia. Tidak salah dianggap petualang karena menggagalkan hasrat negara buat tempat mereka turut bersama jika tidak bergantung hidup matinya. Jelasnya juga kita mampu mencemburui bahasa Indonesia di persada seantero, sedangkan bahasa Malaysia terus merangkak angkara mereka yang tidak luhur kerakyatannya. Jelasnya juga kita mampu mencemburui bahasa Indonesia di persada seantero, sedangkan bahasa Malaysia terus merangkak angkara mereka yang tidak luhur kerakyatannya. Tidak pula rasa bersalah hidup lumayan menghisap segala manisan yang ada selagi berdaya. Apapun setakat ini kita masih boleh berbangga bahwa serumpun terbitan Riau Johor sudah pun mendapat pengiktirafan antara bangsa yang kita turut menumpang tuah pada 20 November tatkala bahasa Indonesia ditetapkan sebagai bahasa resmi ke-10 di Ibu Pejabat UNESCO Paris, Prancis melalui resolusi 42C/28 dalam sidang pleno ke-42. Bahasa rasmi UNESCO adalah bahasa yang digunakan dalam semua pertemuan rasmi organisasi tersebut.
Bahasa Indonesia terpilih sebagai bahasa menghubung dan memudahkan komunikasi antara kaum dengan lancar antara 1.340 kelompok dan 718 bahasa daerah yang tersebar merata di Indonesia. Pasti Malaysia tercicir di mana etnik terbesar yang ada tidak menganggap bahasa Malaysia sebagaimana di negara jiran tetangga lain bukan sahaja Indonesia. Alahai waktu sudah senja, sesuatu wajar dilakukan segera sebelum hilang semua dalam masa terdekat. Profesor Emeritus Tan Sri Zulkifli Abdul Razak ialah Rektor Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM.